Molo marpogos dope ho amang, parsiajari martali tali detar, ate boha, hasea ngolum sogot, mamora ho. Alai molo tung mamora pe ngolum saonari amang, parsiajari mamangke tali-tali sungkit, ate boha, ro angka pangunjunan marpogos ho haduan. On poda on sian ompunta sijolojolo tubu do on tu hita halak Batak, asa dapot di rohanta songon sorha ni padati do ianggo parngoluan on. Alani ingkon radot hita di na laho paturehon angka ngolunta. Ndang adong sinta-sinta ni halak Batak di na laho marpogos. Adong tolu sinta-sinta ni halak Batak: hamoraon, hagabeon, hasangapon. I do na niluluan ni halak Batak. Alani do umpasa na mandok ijuk di para-para, hotang di pardobean, na bisuk nampuna hata, na oto tu panggadisan. Gabe na marsingkola do na utama di natua-tua ni Batak, di natoras ni Batak, di na laho asa boi nian angka ianakhon i nangkok, umgabe, ummora, hasea jala umsangap sian natorasna. Marhoi-hoi pe angka natua-tua i tu dolok tu toruan, nang pe so boi diihuthon angka dongan na marsedan dohot na berberlian. Alai anggo ianakhon i do na so jadi hatinggalan, ingkon do marsingkola satimbo-timbona, na satolap ni gogo niula, nang pe olo marsiap bagi jala marutang tu dia tu dia. On ma sada kebanggaan filosofi ngolu ni halak Batak na marianakhon. Molo tabereng di kondisi sadari on, jala data sian BPS, umgodang do sarjana na dicetak ni halak Batak marbandingkon suku na asing di Indonesia on, berdasarkan BPS tahun 2025. Lapatanna disi, memang ingkon marsingkola do asa boi muba parngoluan on. Ndang ingkon gabe pegawai negeri, alana parbinotoan mansai bahat, mansai godang di na laho paturehon dalan ni ngolu di angka pomparan ni halak Batak. Jala labeling di halak Batak, sai gabe jolma na hasea ma angka ianakhonna panangkokhon goar ni natorasna. Alani di hita, bangga ma hita gabe halak Batak, nang di hamu angka ianakhonnami sundut na umposo. Ingot ma, ingkon ho do na boi mambahen perubahan di ngolum. Natuatuam, natorasmu, nunga margogo, marsiap bagi, manaon udan las ni ari di na laho pasingkolahon ho. Habengeton ma i amang, tanda ma dirim, jala denggan ma ho di na laho mangoloi angka ngolum di tano parserahan i. Horas ma bangso Batak, mauliate ma di hita, bangga ma hita halak Batak, jala pos rohanami ingkon